hey mna guys andothuki nokothuka xa ndiblokiwe andikho perfect ekugqibeleni, so ndingake ndikuncome nokuncoma uba hey wenze i-decision egrand ngobhloka mna. Uye kabo ufike bejijikisa imadolo bezofundekela kwezaa comments uba uyadika lo body shaming wara hey futhek akho nto izawushuka khuthwa apha for wena, isidudla sisidudla, isilenda sisilenda. Xa ungayithandi le into ndithethayo apha unosuke uyozenzela za kwiividiyo, uvule i-YouTube channel pha, fika ugeqezisa intloko wenze ezaa tutorials e-makeup. Ndingayazi uba ngibani uzawufundisa i-makeup sisimenxo somntu esikhule sithambisa i-light brown shoe polish, but ke asikho lapho namhlanje guys. Ndimthandi lo bhuti. Hey foni awuthandwa ndim wena kuqala kuthiwa ngamatshanda apha ingathi libali lerabhi lasezilalini. Andiyo-comedian mosim baya uTrevor Noah kuyakhumshwa ke phaa ngo-higher grade eziya ii-jokes. Andiyazi uba uzawulunga na wena because kwa imaltriki ingathi wayepasa ngesapho, but ke ungumntu nawe shem, akho mntu ukhalazayo uba abo uthe nedom nje lo sayamkela isituation yakho thina.